Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче чиркӳ ӳнерӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Александр Невский ҫветтуй кнеҫ ҫуралнӑранпа 800 ҫул ҫитнине халалланӑ. Курав 40 ӳнерҫе пӗрлештернӗ. Вӗсен сӑваплӑ тивӗҫӗ Турра мухтасси. Экспозицие йӗркелекенсем пӗр ҫӗре ҫӑраллӑ ӗҫ пуҫтарма пултарнӑ. Вӗсем тӗрлӗ направленипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак питӗ пуян курӑнать ҫак выставка. Мӗншӗн тесессӗн иконописцсем тӗрлӗ ҫӗртрен килсе пирӗн чӑваш ҫӗрӗнче ӗҫленӗ мастерсем нумай. Хамӑр чӑваш ҫӗрӗ ҫинче нумай мастерсем тӗрлӗ направленипе. Вӑл турӑш ҫеҫ мар, йывӑҫ касакансем пур, тимӗрҫпе ӗҫлекен мастерсем пур, мозаикӑпа ӗҫлекен мастерсем пур, витраж тӑвакансем. Вӑл архитектура енӗпе те хӑйне май искусство вӑл. Куравра тӗрлӗ ӗҫпе паллашма пулать. Вӗсене бронзӑран, чулран, гипсран, тӑмран тата ытти материалтан ӑсталанӑ. Хӑшӗ-пӗрне нумай пулмасть хатӗрленӗ пулсан, теприсем темиҫе ӗмӗр упранаҫҫӗ. Вӗсене маҫтӑрсем юсаса ҫӗнӗ пурнӑҫ парнеленӗ. Кунта турӑшсене те курма пулать. Вӗсен йышӗнче вӗтӗ шӑрҫапа илемлетнисем те, тӗрленисем те пур. Пухӑннисене Улатӑрти арҫын мӑнастирӗнче смальта кӑларма пуҫлани тӗлӗнтерчӗ. Ҫавӑнпа та мозаика искусстви Чӑваш Енре аталанса пырасси куҫкӗрет. Хӑш-пӗр экспоната ӳнер музейӗпе юнашар ҫӗкленекен Сергий Радонежский чиркӗвӗ валли ятарласа хатӗрленӗ. Сӑмахран, Турӑ ҫурчӗн никӗсне янӑ вӑхӑтра ӳкернӗ турӑша. Ӗҫсем хӑйсемех ӳнерҫӗсен шайӗ пирки калаҫҫӗ. Пурте вӗсем ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Авторсен йышӗнче ӳнер академине, Мухин училищине тата хамӑр ӳнер училищине пӗтернисем. Шупашкарти училищӗре 1995 ҫулта турӑш специальноҫпа пӗрремӗш ҫын диплом хӳтӗленӗ. Халӗ вӑл София Иннокеня. Вӑл Ҫӗрпӳри Сергий Радонежский чиркӗвне илемлетнӗ. Курава йӗркелекенӗ республикӑри художниксен союзӗн ертӳҫин ҫумӗ Иван Александров хӑй те 20 ҫул ытла ҫак сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнать. Салтакра служить тунӑ вӑхӑтра пулса иртрӗ. Пӗрремӗш икона ӗнтӗ ҫак ман хамӑр чӑваш чӑваш юлташсем пырса мана ыйтрӗҫ икона ҫырма. Ҫавӑнтанпа ман ӗнтӗ мӗнле калас, тӗл пулмалла пулчӗ. Кайран ӗнтӗ уже художественное училище пӗтернӗ хыҫҫӑн Академи художества вӗренме кӗтӗм. Унта пирӗн ҫак Академи художествӑра уҫӑлнӑ церковно-исторический отделени. Вӑл 93-мӗш ҫулта уҫӑлнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫак иконописецсем кирли пирки ӗнтӗ ҫак мастерскойна уҫнӑ ӗнтӗ. Эп ҫав мастерскойне лексессӗн ҫавӑнтанпа ман ӗнтӗ профессиональный ӗҫ пуҫланчӗ. Ӳнерҫӗсем ӗҫе тытӑнас умӗн пурте пехил илеҫҫӗ. Тӳрӗ пурӑнӑҫлӑ ҫын князь Александр вӑл ҫурҫӗрӗнче юханшыв Нева ятлӑ ҫинче тӑшмансене ҫӗнтернӗ. Пирӗн Раҫҫее хӳтӗлесе хӑварнӑ, уншӑн тӑрӑшнӑ, тутарса патне ҫӳренӗ. Хӗвелӗнчен анӑҫӗнчен килекен тӑшмансене хӑваласа янӑ пин Раҫҫей ҫӗрӗнчен. Вот вӑл кӑҫал ӗнтӗ 800 ҫул пулать ҫурални. Ӑна халалласа Александр Невский тепӗр вырӑсла ҫак куравӗнче уҫӑлчӗ паян. Кунта кашни куракан мӗн те пулин хӑйне кӑсӑклантарнине тупма пултарать. Эпӗ хам чиркӗве ҫӳрекен чиркӳре пирӗн настоятель унта отец Павел. И ҫак ӗлӗкхи тумтире вӑл илсе килнӗ кунта. Вӑл ӑна кӑштах реставрировать тунӑ. Вӑл ӗлӗкхи тумтир. Вӑл ҫак парча, вӑл тоже ӗлӗкхи парча. Курав ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗччен ӗҫлет. Тура ӗненекенсемшӗн вӑл чӑн-чӑн чун уҫҫи пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Зинаида Баршагина, Святослав Петров.